Dimapur tu Dimasa laga ase. Aru kobo koise koile Dimapur te bohi kina tumi khan gaddari jenoka kore na, all India Bharat te sobse age gaddar koise koile tumi khane ase, Naga manu khan ase. Kile Dimasa laga jaga te bohi kina nijor power chalai kina Dimasa ke bi out kori kina aru village manu khan ke otyachar kora tu etu apni khan upor te FIR hobo pare. Dimasa laga Dimapur te village manu khan bohise koile Dimapur laga Dimasa laga eku objection nai, eku problem nai. Aru tumi khan Dimapur te bohi kina kile village manu khan ke iman digdar kori thake? Itu pora ami tumi khan ke last warning di ase. Dimapur te kun manu ki business koribo nokoribo, itu tumi koa laga eku odhikar nai. Kile koise koile Bharat te jikunu jaga te, ekta jaga te jai kina jikunu Bharat laga manu kam koribo pare, jikunu ekta business kori kina khabo pare, cholibo pare. Hoile bi tumi koa to itu moi mon tu besi bikhai thakise. Kile koise koile tumi khan Naga manu bi bahar te kam kori kina ase, bahar te berai kina ase, bahar te business kori kina ase. Tumi khan Naga manu ekbar Nagaland gate tu bon kori kina dise koile, Nagaland Assam pora saman najaise koile, Naga manu khan khaboloi bi napabo. Itu pora tumi khan ke ami last warning dia laga ase. Kile koise koile tumi khan, tumi jenoka etu dukan khan, business khan dikhai ase, sob village manu khan kori ase. Are tumi koribi na, tumi ke kun mana kora nai to, kunba to tumi ke rukha nai to, etu business nokoribi, etu business nokoribi koi kina rukha nai to na. Etu pora bhal pora matha te humai lobi, manu khan logote kotha koboloi olop bhal pora kobi, manu laga mon te bia lage enoka kotha nokobi. Etu last warning di ase, next time te tumi enoka koise koile besi bia hobo. Nagaland uthai kina, Nagaland police khan ke bi koi ase, tai enoka kora tu ekdom golot korise, right kora nai. Apni khan parise koile tai ke oti joldi, tai ke parise koile joldi arrest kori kina jail te hali kina rakhibi. Itu iman tok ase.